Yo veo patrones. Entonces, si el patrón es que el perro es ansioso porque el dueño se despide, no te despidas más, rompes el patrón, ¿ves? Hay gente que es como que, adiós, mi amor. ¿Ves? Porque el perro se va a quedar 2 horas solo, tal vez. No va a pasar nada, déjalo solo un rato. Pero déjale cosas que hacer. Porque también somos injustos con el perro. Entonces, saco al perro 10 minutos a hacer pipí y pretendo que se quede 8 horas solo después que yo me voy a trabajar. Tú tienes que ser una fuente de calma para tu perro. Antes de evaluar a tu perro ansioso, antes de mejorar, ¿qué tipo de fuente eres para tu perro? ¿Es una fuente que genera ansiedad o excitación o generas calma? Yo sé que si yo empiezo a bañarme o me empiezo a vestir y mi perro ya empieza a chillar, que pasa mucho, a gemir, a irse a una esquina o a tocar la puerta porque ya se pone ansioso, ya te estás dando las señales más claras imposibles. Te estás diciendo lo que está pasando a nivel interior, a nivel emocional. ¿Qué haces en ese momento? Muchas veces las personas son, mi amor, no te pongas así, pero es que yo vuelvo, te lo prometo. Yo voy a hacer un paseo de 3 horas hoy contigo. Estás tratando de solucionar un tema conductual y emocional de una forma intelectual.